Finalmente explica el Zamboanga City Electric Cooperative o ZAMCELCO sobre el mal servicio del corriente que te experiencia el ciudad recientemente. Na programa del Dateline Teleradio na entrevista por medio de teléfono, mismo el General Manager del ZAMCELCO, Engineer Edgardo Ancheta ya habla, que él se llama tranche faults asegun que te estorba con la línea del corriente, amo el razón, si porque taman trip off este que ta causa para de repente apaga el corriente. Ehemplo del transient faults amo el mga rama de pono que tatupa na linya, rason para manapagay sindi el corriente na cuantos mga lugar na syudad. Sí, amo gana este konsehal no el yatong mismo power transformer at pinaputik amo tan trip off el cause de este transient fault and genegat identified tamen na mga kakalo demasian trip off el jaton chilin transformer at pinaputik arena blanco el problema. Corto tiempo lang man sitan trip off le, but sabi ko jaton power transformer si kene transient fault o kene problema na linya el mismo kay kenele protective device el mismo sa apaga para hindi destrosa o man-damage con el unit. Aumento pa también asegun pa con Ancheta kay biyendaan niya segun mga transformers y hindi mas siya best aguanta pa con el demand por causa con el mas nasubin número del mga member consumers del cooperativa. En este asunto asegun pa con Ancheta, el tapikula sila man address antes pa realiza el Investment Management Contract o IMC. Kene kita kunsel mga actions strategy akal tang determine kita whether kene overload el distribution transformer na mga areas and they can replace kita kun ese. Kene bes kene akal diaton kene man sa rating mga distribution transformers now kene bes kene mga akel unregistered connections kene bes kene ken tantap illegally or kene ken tan welding alin na area. We have already, as far as ourselves is concerned, talya con el Meralco ya dali kita, el final draft, el INC. Además, ta esperanza si Ancheta kay antes termina este mes, el podía según sila finalizar el IMC después de prometer el investor manager Meralco que sumete kanila el último mga provisiones estipulado na di ila acuerdo. Si el sucede este, el Zamcelco tenía que llamar una asamblea ng mga miyembro para finalmente puede aprobar el IMC que amó el tamira sila esperanza para puede salvar con el mismo enfermedad de cáncer que tiene el Zamcelco.